Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li qub. Hnub no kuv rov tau tawm tuaj saum huab saum cua no, kuv yuav los tham txog ib qho keeb kwm uas yog kab mob sib kis. Ib zaug no yog ib qho kub kawg nkaus li lawm tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Kab mob sib kis tau loj kawg nkaus nyob rau peb Nyab Laj teb no lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg leej twg tau hnov lawm no los ho los nkag ntawm los rau hauv no thiab noog kuv tham thaum pib mus rau thaum xaus muaj li cas thiab li cas thiab kab mob kis txog qhov twg mus rau qhov twg lawm thiab lub xeev twg rau lub xeev twg yog ib qho uas kub thiab txaus ntshai kawg nkaus. Nej txhua leej txhua tus thiaj li paub. Yog nej los ib pliag xwb nej tsis noog thaum pib thiab thaum xaus ces nej yuav tsis paub tias kab mob sib kis li cas ua lawm. Qhov kab mob ntawm no yog qhov uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus nyob rau peb Nyab Laj teb no li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej tau hnov lawm los ho nkag los ntawm no, thiab kuv yuav muab tham thiab qhia rau nej tias nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ntawm no, nyob rau tshiab tshiab kuv ib zaug tam sim no nyob rau hnub 31 ntawm no kis npaum li cas kab mob thiab nyob mus rau hnub xiab 1 lub 8 hli ntuj no ho raug kab mob kis ntau npaum li cas ua ntxiv rau tau raug txhua txhua tus ntawm no thiab txhua txhua lub nroog txhua lub xeev ntawm nej thiaj pom thiab tau paub. Ua ntej thaum kuv yuav tham kuv yuav muab cov xeev thiab cov xeev no lub xeev no mus rau lub xeev no mus rau lub xeev twg, yuav tham txhua txhua lub xeev no rau Hà Nội qhov txhia qhov chaw thiab Hải Dương, Mỹ Đình qhov txhia qhov chaw uas tau raug mob roog keeg ntau thiab Thanh Hóa qhov txhia chaw uas raug mob roog keeg no, kuv yuav muab tham zuj zus pib zuj zus ua ib ob theem tuaj thaum pib thiab thaum xaus nej thiaj li paub tias cov nroog no raug mob npaum li cas thiab npaum li cas thiab tau tuag npaum li cas ua mus lawm. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no mas nws kuj tau tuag ntau kawg nkaus li lawm na. Tau tuag coob tshaj plaws li lawm. Kuv yuav muab tham cov uas mob ua ntej ntawm no tsuas kuv mam tham qhia txog cov tuag thiab kuv mam tham qhia txhua txhua lub nroog, saib lub nroog no raug tsawg tus tsawg tus nej thiaj yuav pom thiab thiaj li yuav paub. Nyob rau tag nrho rau hauv peb Nyab Laj teb, ncaj rau hnub 31 lub 7 hlis ntuj ntawm no, nws kuj tau raug mob ntau kawg thiab los mus rau hnub xiab 1 uas lub 8 hlis ntuj no los kuj raug mob ntau kawg li cov tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Nyob rau peb tag nrho peb Nyab Laj teb no cov uas raug mob ntawd twb raug 8649 tus tib neeg uas tab tom raug mob thiab nyob rau tsev tshuaj mus rau tsev kho mob txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob mus rau hnub 31 ntawd nyuam qhuav muaj ob sij tom qab xwb twb tuag lawm 139 tus yog nyob rau peb teb chaws Nyab Laj. Ib qho txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Ntawm no kuv yuav tsis yog lam hais li, cov kab mob no nws muaj tiag tiag thiab kuv saib tshawb fawb nrhiav tau tawm xov xwm uas tawm tshiab tshiab nyob rau hnub 31 los mus rau hnub uas xiab 1 lub 8 hlis ntuj tam sim no ntag. Yog ib qho txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Nyob rau ntawm lub xeev uas thành phố Hồ Chí Minh muaj 122 tus twb tau tuag thiab tam sim neej rau hnub 31 ntawm qhuav dhau ris no, hnub 31 los ncaj rau hnub xiab 1 no lawm. Lub thành phố Hồ Chí Minh ntawm no tuag 122 tus uas tau tuag thiab raug cov kab mob COVID-19 no tau tuag mus lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua tus tau hnov lawm yuav tsum tau ceev faj tus kheej thiab na yom. Nyob mus rau ntawm lub xeev Đồ Án nws tau muaj li rau tus, lub xeev Thanh Hóa uas Hải Dương ntawd nws muaj li peb tus, nyob mus rau lub xeev Peb Cia ntawm no nws muaj ob tus, nyob mus rau Bình Dương los kuj muaj ob tus, nyob Đông Hải, nyob lub xeev Đông Hải los kuj nws muaj ib tus, nyob mus rau lub xeev Diễn Long nws kuj muaj ib tus thiab. Muab xam tag nrho huv tib si mus rau ntawm cov nroog, cov ntau thiab cov tsawg no koom huv tib si los ua ke, yog tau tuag li 139 tus tib neeg uas tau tag thiab tam sim neej txoj sia nyob mus rau hnub 31 thiab hnub xiab 1 uas lub 8 hli ntuj no. Tau ib qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Cov kab mob no yog cov kab mob sib kis uas COVID-19. Nws yog txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg rau qhov tias mob ntau dhau lawm, kuj cuab los kuj tsis muaj tshuaj kho tag npaum li ntawd lawm thiab. No ces cov tib neeg tau tuag ob hnub ntawm no xwb twb tuag txog 139 tus nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ntawm no lawm. Ib qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Tag kis sawv ntxov hnub xiab 1 rau lub 8 hli ntuj ib pliag tam sim no, nws twb tau rov kis dua 4060 tus, rov kis dua 4060 tus kab mob uas nyuam qhuav kis ntxiv rau hnub xiab 1 lub 8 hli ntuj no lawm thiab. Nws yog qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Peb txhua leej txhua tus los yuav tsum tau ceev faj tus kheej thiab na yom. Peb tsis txhob tias tau pom li no ces peb ho tsis ntshai. Tsam raug rau peb ces nws yog ib qhov nyuaj kawg nkaus rau peb tus kheej. Nyob mus rau hnub xiab 1 ntawm kuv lub 8 hli ntuj no xwb kis tau 4060 tus lawm, txaus ntshai kawg. Nyob mus rau lub xeev Bình Dương, nyob rau lub xeev Bình Dương muaj 868 tus tib neeg tab tom raug mob. Nyob mus rau lub xeev Dab Lab ces nws muaj 11 tus. Nyob mus rau lub xeev Xaws Las nws muaj 10 tus uas tseem raug cov kab mob COVID-19. Nyob mus rau lub xeev Miv Dees muaj cuaj tus tseem tau raug mob cov mob kab mob 19 no tseem rau sab kawg nkaus thiab tsis paub yuav zoo los tsis zoo. Nyob mus rau Has Nois muaj peb tus raug mob cov kab mob 19 no, lawv muab ntsuas mas yog mob loj kawg nkaus lawm thiab. Nyob mus rau Has Mos kuj muaj peb tus uas tseem tau raug mob thiab. Nyob mus rau Nqes As muaj plaub tus tseem tau raug mob cov kab mob 19 no. Mus rau lub xeev Has Teev no muaj ob tus tseem tau raug kab mob 19 thiab. Rau hnub xiab 1 lub 8 hli ntuj 2021 ntawm no, nyuam qhuav muaj ob tev tsoov nkaus xwb twb raug li 460 tus tib neeg uas tseem tab tom raug mob nyob rau hauv tsev tshuaj mus rau tsev kho mob. Nws yog ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb txhua leej txhua tus. Cov kab mob 19 no nws ib hnub nws kuj nce ntau zuj zus, ib hnub nce ntau zuj zus lawm, mus rau ib tev tsoov ob tev tsoov xwb los nws twb nce txog li uas plaub tsib caug xya yim caum tus neeg txog 100 tawm tus neeg ntawm no lawm. Nyob mus rau ib hnub xwb nws xav nce tau uas plaub tsib puas tus tib neeg thiab, ua tau txaus txhawj thiab txaus ntshai tshaj plaws li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Nyob mus rau peb Nyab Laj teb no no, hnub 31 lub 7 hlis ntuj los mus rau hnub xiab 1 lub 8 hlis ntuj no xwb, nws twb tuag lawm 139 tus tib neeg uas nyob peb yog peb teb chaws tib neeg Nyab Laj ntawm no. Nws tau txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Yog leej twg tau pom thiab nyob mus tau hnov lawm no los yuav tsum tau maj mam thiab yuav tsum tau ceev faj, rau qhov tias nws yog qhov uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Peb ua neej nyob peb yuav tsum tau txawj xav hais tias peb tsis txhob yuav mus muab tej nyiaj txiag coj mus saib loj tsoom niam tsoom txiv los tej tub hluas ntxhais hluas. Peb tsis txhob mus ua zog rau nram tej nroog no, nyob mus cov nroog, cov nroog uas kuv tau twj tag laug los no, nws nyob ib qho mas nyob ntawm lub thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh mas yog ib lub nroog uas loj kawg nkaus li thiab, tiam sis nyob rau lub xeev ntawm thành phố Hồ Chí Minh mas raug mob ntau dua ntais txhua lub nroog li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb yuav tsum tau maj mam thiab. Ho nyob mus rau Hà Nội los kuj raug mob lawm thiab tiam sis nws mob tsawg. Tiam sis yog qhov twg yog txawm mob lawm no ces yuav yog qhov nyuaj kawg nkaus rau yus li. Lawv tsuas ntes tau thiab paub cov tseem tseem mob xwb, ho cov kuv ib yam muab tsib kis ib xus ob, ib mus ib hais ntawd ces tsis tau paub tias pes tsawg caum tus thiab. Nws kuj coob kawg thiab cov tiab xub ntau yam tej mus sib ntsib tham pem tej twb tau kis thiab raug mob los kuj tsis muaj. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau pom thiab paub thiab peb yuav tsum tau coj mus kawm ua rau peb lub neej. Peb tsis txhob tias peb tau hnov li no los peb tsis ntseeg, peb kuj mus rau nram tej Hải Dương los tej Mỹ Đình los yog kuv mus yos nram tej nroog loj, mus tau tej nroog thành phố Hồ Chí Minh, mus nrhiav kev vam meej, mus nrhiav nyiaj txiag rau nrad. Peb yuav tsum nco ntsoov tias qhov ntawd ib zaug no muaj kab mob li no lawm, yog peb mus nrhiav kev vam meej thiab nrhiav nyiaj txiag rau cov nroog ntawm ko ces peb tsis yog mus nrhiav nyiaj txiag thiab kev vam meej, ho peb nqa peb txoj sia thiab peb tus kheej coj mus tuag rau teb chaws ko xwb. Yog ib qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, peb txhua txhua leej thiab nyob mus txhua txhua tus los peb tau pom thiab tau paub lawm no los peb tsum tau kawm thiab tau xyaum, peb tsis txhob mus yos rau cov nroog ntawm no. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no xwb, nyuam qhuav ob hnub nkaus li no xwb twb tuag 139 tus tib neeg uas raug kab mob 19 no tau tuag. Yog ib qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai tshaj plaws li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nws yog ib qhov uas tsis yooj yim kiag li rau peb tus kheej. Nyob mus rau peb muaj tub muaj ntxhais los peb yuav tsum tib zoo hais thiab ua tib zoo qhuab ua tib zoo qhia. Raws li kuv tau pom thiab tau paub mas peb cov tub thiab cov ntxhais uas tiav nkauj tiav nraug los sij mus coob rau nram Hà Nội los yog mus rau Hải Dương los mus rau Mỹ Đình, mas peb cov xeev nyob, cov tib neeg nyob rau lub xeev Lai Châu no mus coob tshaj plaws li rau hauv lawm. Kuv tau pom thiab tau paub tej txheeb ze ntawm yus tej los kuj mus tag li lawm thiab. Tej tus ntxhais tej qhov tiav nkauj 16 17 xyoo, kom tag qib cuaj qib kaum xwb los cia lawm tag tib si mus ua dag ua zog lawm. Tej tus tseem yau yau kom tag qib xya qib yim los keeb tej niag pab hluas mus lawm thiab. Tau ib qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, yog ib qhov tsis yooj yim tshaj rau ntawm tus kheej los li. Vam thiab cia siab tias nej tsoom niam tsoom txiv tau hnov thiab kuv cov lus no lawm, nej yuav coj mus qhuab thiab mus qhia nej tej tub los rau nej tej ntxhais, es tsis txhob pub mus rau tej nroog loj li no thiab. Cov nroog ntawm no yog cov nroog txaus ntshai kawg nkaus li. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nyob rau peb lub xeev Lai Châu no kuv tau pom thiab tau paub tias nyob rau peb xeev Lai Châu no no ces cov tub thiab cov ntxhais mus ua zog puav leej yog mus rau lub nroog Hà Nội thiab lub nroog Mỹ Đình los rau Hải Dương, puav leej mus tib cov nroog no kiag xwb. Cov nroog ntawm no yog nroog tseem tab tom raug mob thiab kub kawg nkaus li. Thiab nyob mus rau nej mus ntawm no ces nej yuav mus tsheb, nej yuav mus tsheb loj yom, nej yuav mus caij tsheb loj mus tau tsheb loj mus xwb ces nej caij cov tsheb loj ntawd ces muaj neeg coob coob nyob rau hauv li ces luag cov kuv kis mob los kuj muaj, cov tsis mob los kuj muaj, tiam sis nej mus zaum rau ze rau cov uas muaj mob nyob rau hauv ces nej yuav raug kis thiab nej yuav txom nyem kawg nkaus li. Nyob mus rau cov tub cov ntxhais los yog cov niam cov txiv, nej thiaj tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub lawm los ho tsis txhob mus ua hauj lwm cov nroog no thiab, tsam raug kab mob rau peb tus kheej ces ib qhov nyuaj kawg nkaus li. Nyob mus rau cov ntxhais kuj coob tus thiab, twb tsis yog hais txog cov tub xwb, nyob mus rau cov ntxhais kuv twb tau pom thiab paub kiag thiab ntsia ntsoov ntau tus tawv kawg nkaus tau tsiv mus ua zog lawm. Tus niam thiab tus txiv kuj tsis kheev mus kiag li, ua tawv kawg li los nws kuj dag tias nws mus ua si tim tej ib pliag nws los xwb, ces tom nco xwb nws twb ho hu xov tooj los rau vaj tsev tias kuv twb mus txog puag Hải Dương lawm, kuv twb mus txog Hà Nội lawm, ib zaug twb ua hauj lwm lawm thiab. Ces kuj hu maiv li ntawd los qhia niam txiv, niam txiv ces cem tsis tau los nws cia muab xov tooj kaw lawm thiab hu tsis tau thiab tsis kav mus nrhiav thiab cia mus ua zog ua zog lawm. Peb tej me ntxhais hluas hluas peb yuav mus qhov twg los peb tsum tau kev tso cai ntawm peb niam peb txiv. Nej cov ntxhais los yog cov tub, tag nrho tib si nej tsum tau pom thiab tau paub tias peb muaj niam muaj txiv xya peb, peb thiaj loj hlob, tsis yog av loj dag tawg pleb peb tawm los. Peb yog niam txiv xya, niam ntsha tsuas niam txiv kho, mob kho nkeeg peb thiaj loj hlob. Niam txiv muaj nyiaj tsis muaj los txais nyiaj txiag los yus khaub hlab yus hnav, txais nyiaj txiag coj los yuav xov tooj yus, txais nyiaj txiag coj yus mus kho mob kho nkeeg tom tsev tsuag tsev kho mob yus thiaj zoo thiab thiaj loj hlob. Niam txiv tsis muaj txiaj los txiv mus khwv lub dag lub zog ntsuag ntseb, khwv khwv tshuav tsis tau tuag xwb, txom nyem tshaj plaws. Coj los pub rau nej noj nej haus nej thiaj loj hlob tiav txiv neej yawg thiab tiav nkauj li ko. Yuav tsum tau saib taus yus niam yus txiv, tsis txhob muab yus niam yus txiv dag li ko thiab. Tau pom ntau ntau tus ntxhais nyob rau peb lub zos mas kuj dag tus niam thiab tus txiv tias mus yos lawm, kuj yog txheeb ze kuv kawg thiab, kuj yog kiag kuv yog kwv tij li ntxhais ntag. Nws kuj tias kuv mus ua hauj lwm qhov no thiab kuv mus saib tus no ib hmos tej kuv li los. Nws kuj dag li ntawd niam thiab txiv, tiam sis mus tsis pom los niam txiv noog los nws kuj mus tsis txog tid, thiab hu xov tooj thiab mus nrhiav nws, nws hu xov tooj qhia tias nws twb mus ua hauj lwm puag Hà Nội los puag Mỹ Đình lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg los mus rau nej twb zoo hais nej tej tub tej ntxhais thiab nyob mus rau cov ntxhais no ib zaug no tawv kawg nkaus li hais tsis tau li lawm, tsis paub tias yuav ua li no li. Cuag li kuv yus xya los cuag tsis yus xya li lawm. Cov ntxhais no mas tawv kawg nkaus li thiab nyob mus rau cov tub los kuj tawv kawg nkaus li thiab. Tej thaum tej nws ua ntaub ua ntawv nws nqa fu khaum los yog tsis mis twg, nqa daim ntawv uas peb Nyab Laj tias fu khaum, daim ntawv ntawd, daim ntawv uas tauj tib neeg ntawd coj mus tom tej nom tej tswv nws coj mus ua ntaub ua ntawv nws twb yuav tsiv mus los nws tseem dag yus niam yus txiv tias nws coj mus kho kom zoo thiab coj mus photo kom tsheej xwb txhua yam. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsis hais tub tej ntxhais nyob rau lub xyoo 2021 no tawv kawg nkaus li lawm los sib nyuaj thiab los sib laj tham los sib laj hais thiab lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg yog twb zoo qhuab thiab zoo qhia, tsam ib ntsis nws mus mus ces thaum kuv nws zoo leej ntxheev ces nws mus thaum nws raug mob nws yuav tuag no los ho ntshai nws ho rov qab los hauv vaj hauv tsev ces yuav tau kis yus cov niam cov txiv, ho kis zej kis zos kis phooj kis ywg kis ntuj kis teb thiab tag teb tag chaw tau raug mob raug nkeeg thiab haj yam rau yuav qhov nyuaj rau yus thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, peb muaj tub muaj ntxhais los peb twb zoo hais thiab twb zoo qhuab zoo qhia saib nws puas yuav noog los tsis noog. Nyob mus rau cov tub cov ntxhais no mas kuv pom cov ib co tawv kawg nkaus tsis noog niam txiv hais los li, ua ib qho nyuaj kawg nkaus rau yus tus kheej nws kuj tsis muaj. Nyob mus rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, peb txhua leej mus rau txhua txhua tus, peb ib zaug no kab mob tau kis ntau dhau lawm, peb tsis txhob mus ua dag ua zog li kuv hais thiab. Peb ho nyob hauv vaj hauv tsev los peb ua tib zoo nyob, peb tsis txhob mus nyob tej pab tej pab coob coob los tej pawg tej. Nyob rau cov kab mob 19 los yooj yim kis tshaj plaws rau peb txhua tus. Ho pom txhob pom tias pom tej tus tib neeg tshiab tej ho tau caij tsheb tuaj txog ntawm tom peb tog vaj tog tsev los peb ho tsis txhob hu nws los tsev kav liam nws, rau qhov hais tias tej kab mob ntau ntau li, tsam yog yus paub tus neeg ntawd yus tsis paub ces cov neeg phem ntawd ho nqa kab mob tuaj kis rau yus tsev neeg thiab kis rau zej rau zos rau kwv rau tij los kuj tseem muaj thiab. Yog qhov txaus txhawj thiab txaus ntshai, yog peb tsis paub nws no los kav liam peb tsis txhob muab hu los tsev thiab peb pom nyob nram tej kev los peb tsis txhob lam mus nrog luag tham pem ho mus nrog luag hais lus, mus nyob ua dog ua dig nram tej, tsam ib ntsis luag tej muaj, luag twb raug mob raug nkeeg tus kab mob 19 no lawm, luag txhob txwm nqa tuaj zes thiab txhob nqa tuaj tom rau yus tsev neeg thiab kis mob rau yus tsev neeg xwb los yus tsis paub, yus tseem mus zoo rau luag thiab hu luag los tsev los tsis tau raug mob raug nkeeg thiab los kuj tseem muaj. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, peb tsum tau ceev faj peb tus kheej thiab tsis txhob lam tau mus nyob los lam tau lam mus zaum los lam mus nrog luag nyob qab hau tsis muaj li ntawd, tsam thaum kuv raug rau peb ces nws yog ib qhov nyuaj kawg nkaus thiab qhov laj kawg nkaus rau peb txhua leej txhua tus. Thiab nyob mus rau peb cov txiv tsev uas nyiam nyiam haus dej haus cawv haus npias, txhua txhua tus cov laus los yog cov hluas los yog peb ho tsis txhob tau tawg tsoo coob coob li nyob hab, peb tsis txhob yaum coob coob pab mus nyob pab pawg, mus nyob ib pawg pawg haus dej haus cawv haus npias luag qab hau tsis muaj, kuv qhov nyuag ya tag rau tus ub tus no. Tau pom peb yog kwv tij Hmoob mas yog ib qhov uas tsis xyaum tsis kiab kiag hlo li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nyob mus rau peb kwv tij Hmoob mas yog ib tug uas cov uas tsis xyaum coj ncaj hlo li. Tau pom ib tug phooj ywg tshiab qhov twg tuaj los ces coj mus haus cawv haus npias, ces yaum ib niag pab muaj 20 30 40 tus tib neeg mus zaum ib niag pab cuag lub niag kiab, mus noj mus haus mus qw los vab vab. Thaum qaug cawv lawm los mus hu nkauj, mus ua la voos ti ti toog toog rau ub rau no, mus qw ntuj teb tag hmo uas luag tej tsis zoo pw los kuv nyiaj hov qw xwb. Nyiaj txiag muaj tsis muaj los mus ua la voos, muab qhov txhua chaw muab tsheb coj mus kav, coj mus twv, coj mus tso tom tej luag tej tsev uas luag pub txais nyiaj ntawd, muab tej tsheb tej coj mus tso hauv tej ho muab tsis tau los twb tseem muaj coj mus noj mus haus thiab. Nyob mus rau peb yog txiv tsev los peb tsum tau xyaum coj ncaj thiab tsis txhob ua li. Tsam ib zaug twg peb mus qw li ntawd ces muaj cov neeg phem uas lawv nco kab mob 19 ntawd, ces thaum ntawd tuaj kis thiab tuaj raug rau peb ces ib qho nyuaj kawg nkaus li. Peb nyob mus rau ib zaug no kab mob kuj loj thiab ntau heev lawm, peb yuav hla mus dhau tej nroog tej qhov txhua chaw no los peb yuav tsum tsis txhob mus. Nyob rau ib zaug no kuv kuj txaus ntshai kawg thiab twb tsis kav tawm los mus rau hauv nroog li lawm. Kuv nyob tom tej tsev ua hauj lwm xwb twb tsis kav yuav mus tawm ib qhov twg tias yuav mus hauv tej nroog los ho yog tej tab laj tej ho yuav mus kav kiab rau ub rau no twb tsis kav tawm li lawm, rau qhov tib qho nyuaj kawg nkaus li txhua txhua tus. Ib hnub xauj txog cov kab mob no ces zuj zus xwb. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua txhua tus tau hnov kuv tham thiab mus txog rau cov kab mob no lawm no los nej ho nrog kuv nias thiab. Kuv yuav tham txhua txhua lub sij hawm cov kab mob no rau peb mloog seb nws ho raug li cas rau li cas, nej txhua leej txhua txhua tus thiaj li yuav pom thiab nyob mus yuav paub tias cov kab mob no ib qho nyuaj kawg nkaus peb txhua tus li lawm. Nyob mus rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, peb yog txiv neej los tsis txhob mus nyob li ntawd thiab mus zaum tsheej pab tsheej pab ua qias qag ua las voos, cuag ua las voos ho quaj qias qag cuag pab niag os es yuav mus nrhiav noj li ntawd. Peb yuav tsum tau paub thiab tau ntsib peb tus kheej tias peb yuav tsum yuav noj yuav haus los peb noj peb haus peb twb yuav ua tsev, tsis txhob mus yaum tej niag pab ua li ntawd. Tsam ib pliag ib vuag tau raug mob raug nkeeg rau sab cev nqaij daim tawv los raug sim mob lawm ces thaum ntawd peb xav txog li, thiab peb txom txom nyem peb tsis muaj ib qho nyiaj coj mus kho peb ces peb yuav tuag xwb xwb li peb yuav tsis ciaj. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb tsum tau pom thiab paub li ntawd lawm no los peb yuav tsum tau mus tim tej kiab tej los peb tsum tau looj daim ntaub ua npog qhov ncauj thiab. Yog peb tsis looj daim ntaub npog qhov ncauj ntawd no ces peb mus yuav yooj yooj kis, nws yuav yooj yim kis tus kab mob 19 no kawg nkaus li. Peb mus qhov twg los peb tsum tau muab daim ntaub ntawd coj los looj qhov ncauj. Peb mus no los thiaj tus kab mob ntawd thiaj tsis kis los rau peb, thiab nws yuav kis rau peb los nws thiaj tsis yooj yim kis. Peb yuav yam twg no los peb yuav kiag yam ntawd peb cia rov los xwb, peb tsis txhob tias ho mus nrog noj fawm, lawv mus nrog lawv noj fawm los rau hauv tej kiab tej khw tej, noj feev los noj fawm tej kiab tej khw tej ces peb ho rau ib qhov tias luag nyuam qhuav noj tag luag muab ntxuav ces ntxuav dej txiag xwb, ntxuav tag ces tej kab mob ntawd tsis khiav. Peb mus khaws luag tej niag rawg tej noj ces tsam ho kis peb thiab peb ho mob thiab. Peb tsum tau caiv thiab tsis txhob tawm hauv nroog ntau. Thiab yam twg peb ua yam twg no los peb ua tseem ceeb yam ntawd xwb. Peb tsis txhob mus nkag tej nroog ib qho qho ib tus dhau tus ib qho dhau qho ces yuav rau rau peb txoj kev txom nyem thiab qhov nyuaj siab ntxhov plawv rau peb tus kheej kuj tseem muaj. Nyob rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, leej twg tau pom thiab nyob mus tau paub thiab tau hnov no los ho tsum tau tswj tus kheej kom tiaj thiab nyob mus kom tus ho tsis txhob mus yos ua dog dig tej nroog li ntawd thiab. Thiab nyob mus rau ib zaug no kab mob ntau tshaj plaws li lawm. Yuav tshaj tawm rau cov tub thiab cov ntxhais los cov niam cov txiv uas ib txwm pheej mus ua hauj lwm ua zog deb, nws yog qhov nyuaj thiab kawg nkaus li, ib qhov raug txoj kev uas tau txaus txhawj thiab nyob mus txaus ntshai tshaj plaws txhua tsav txhua yam. Peb yuav tsum tsis tau txhob mus tsam lawv ntes tau peb, peb tsis mob los lawv muab peb coj mus sim mob no yom, cov tsev tshuaj ntawd coj peb sim mob. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces lawv tias qhov chaw ntawd lawv muab hais tias coj mus kab lis no yom, coj kab lis no ces qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas lawv muab peb coj mus sim mob saib peb puas mob no na yom. Ces lawv cov kws tshuaj ntawd coj peb mus sim mob ces txawm peb mob tsis mob los lawv muab peb kaw 23 4 hnub no ces peb nyob nyob peb nkees nkees peb ntxab cia los ho mob los kuj tseem muaj thiab. Thiab peb tsis mob los peb mus li ntawd lawv muab peb ntes tau lawv muab coj peb mus tso cov chaw uas lawv twb ho tau kaw kaw cov tib neeg mob lawm no ces tsam ho kis rau peb, peb ntxab li mob tuaj twb tseem muaj. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua tus thiab twg tau hnov thiab tau pom los yog nyob mus tau paub lawm no los peb yuav tsum tau uas tswj lub siab kom tus thiab yuav tsum nyob kom ruaj nreeg thiab tsis txhob uas yuav mus tau mus nkag tau tej tsev tshuaj, tej tsev tshuaj los yog tej kev uas, tej tsev uas lawv kho kho cov tib neeg mob kab mob 19 no, tsam ho tau kis rau raug rau yus tias lub sij hawm ntawd yuav nyuaj nyuaj li. Thiab txawm tias koj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg los koj mus nkag tau rau hauv lawv muab koj mus ntes kaw ntev ntev li ntawd ces yus ntxab cia li mob lawm thiab. Twb yeej muab yus kaw li ntawd ces yus laj nyob txaus lub hnub nyoog ntawd yuav tau rov qab los vaj los tsev, nws yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Nyob mus rau qhov ntawm no twb tsis yog mus tham txog rau Hải Dương, Mỹ Đình los yog thành phố Hồ Chí Minh, nyob mus rau teb chaws Lai Châu no xwb los kuj txwv ceev kawg nkaus li lawm thiab. Nyob rau ib khu vực qhov chaw nyob ntawm no los lawv kuj txwv tsis pub mus li. Thiab peb cov uas muab piv xam tias cov uas ib yam li yuav poj niam deb deb tej yom, yuav poj niam deb deb tej yuav mus xauj niam tais yawm txiv rau dab laug los ib zaug no kab mob kuj ntau kawg li lawm, zoo dua peb tsis txhob mus thiab. Peb yuav tsum tau muab coj tshem cia rau hnub puav tso, seb yog kab mob no ho tsis ho zoo zog tuaj lawm los peb mam mus twb tsis lig. Yog peb nco nco los peb xav mus no los yim no peb twb muaj xov tooj lawm, peb ho ntaus peb xov tooj mus noog seb niam tais yawm txiv los tej dab laug tej puas nyob zoo xwb, peb ho tsis txhob tias los tua lam mus saib mus xauj lawv, tsam peb mus txog rau nraud ces niam tais yawm txiv ces lawv hlub hlub yus li yom, lawv yeej hlub hlub yus li mus txog ces ntshe lawv yuav tua qaib tua npua yus noj los kuj tseem muaj. Ntev yus li mus txog no ces niam tais yawm txiv hlub hlub yus thiab yuav tsis cem yus ib los. Tiam sis tsam nyob tej zej tej zos, tej zej tej zos tej ces muaj tej tus niag tsis nyiam yus, tsis ho tsis nyiam yus thiab ho pom yus mus tshiab tshiab no ces lawv ho mus npov thuj ceev xwm hauv xav tej los tho tuaj muab yus ntes coj mus kab lis los kuj tseem muaj thiab. Ib qho txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob mus rau peb ua neej nyob los tias peb ua neej nyob ces txawm tias 10 tus hlub yus los yeej muaj ib tug ntxub yus, los yeej tsis nyiam yus los kuj tseem muaj. Tsam yus mus txog niam tais yawm txiv ces luag saib tsis taus yus tej, luag ho tias yus mus kis nqa mob mus kis thiab no ces luag ho npov tuaj ceev xwm tuaj yus ntes coj mus zov kab mob los coj mus kab lis kab mob ntawd thiab no ces ua rau nyuaj kawg nkaus los kuj tseem muaj. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb cov kuv twb ho nrog luag muaj poj niam tub se txhua txhua tus lawm, peb tsum tau pom thiab tau paub tias tsis txhob mus saib dab laug lawv thiab niam tais yawm txiv lawv lub sij hawm uas tseem muaj kab mob ntau ntau no. Yog koj mus saib tam sim no ces kuj ib qho zoo kawg rau koj tus kheej mas, tiam sis thaum koj raug kab mob kab mob kis kiag rau koj lawm, es rau koj raug txoj kev txom nyem lawm, lub sij hawm ntawd yuav tau nyuaj kawg nkaus rau yus tus kheej los yog kuj tsis muaj, thiab yuav raug luag lwm tus saib tsis taus luag ho mus npov tsoom tsev neeg siab tuaj muab yus ntes coj mus kab lis los twb thiab laj tias nyob dhau 20 hnub no, nyob mus rau 20 ntau hnub no, yus mus zaum twb yus hauv tsev thiab yus nyob 20 ntau hnub no mas ntshe cuag li nkaus yus nyob 20 30 xyoo li ntag. Yuav nyuaj nyob kawg nkaus li ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Peb txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau pom los nyob mus tau paub lawm no los peb txhua txhua tus yuav tsum tau kawm thiab ho yuav tsum tsis tau noog hais thiab ho tsis txhob mus yos rau ub rau no. Thiab nyob mus rau qhov ntawm no txawm tias peb yuav mus kab mob COVID-19 loj dhau hwv lawm, peb yuav mus yuav tej tsev uas los pav muag khoom txhua yam nyob rau hauv zos los yog tau hauv kiab hauv khw txhua tsav txhua yam, peb yuav tsum tau nco ntsoov thiab uas looj daim ntaub kuas npog qhov ncauj ntawd. Yog peb tsis looj ces kab mob yooj yim kis rau peb kawg nkaus li, thiab peb tsis txhob mus nrog luag nyob tseem pawg tej niag pab tej niag pawg. Kuv tau pom peb poj niam Hmoob mas yog ib qho ruam kawg nkaus li, cov ntse mas ntse tsis tau tag, cov niag ruam los tsis tias ruam kiag, haj tseem niag ruam ib tug ruam tsis ruam tsis ntse, haj tseem yog neeg nyob nruab nrab thiab ua paj ntaub tej xwb los mus hu tej niag pab tuaj tham qab hau tsis muaj, hu tej niag pab tuaj ua paj ntaub los yog ua txhua yam tej nyob niag pab tham qab hau tsis muaj, tham lis xaiv rau ub rau no kuj tsis muaj, qw ib tsaug tsaug rau ub rau no. Ib tsoom poj niam txhua txhua tus nej tsum tau pom thiab tau paub tias ib zaug no kab mob ntau ntau lawm nej tsis txhob ua li ntawd. Nyob mus rau kuv tau hais li ntawd tus tu siab siab nej cov poj niam los vim rau kuv hauv peb lub zos kuv tau pom tias twb muaj kab mob ntau txhua tsav txhua yam los tsis paub dab tsi hlo li, haj tseem yuav mus hu tej niag pab tej niag pawg thiab mus tham ib tug tham ib los xwb los kom luag ib niag pab cuag li pab niag qav quaj. Ib tsoom niam tsoom txiv txhua txhua tus peb tsis txhob mus ua li ntawd. Peb ua li ntawd ces tus kab mob COVID-19 no yuav kis yooj yooj yim kis los sis yooj yim kis rau peb txhua tus. Nws yog qhov yooj yooj yim kis li ces nws yuav kis peb txhua leej txhua tus li, txhua leej txhua tus yuav tau raug mob raug nkeeg li thiab. Ces nyob mus rau nej cov poj niam nej tsum tau tswv yim thiab ceev faj no nej tus kheej. Ho nyob mus rau peb yog txiv tsev los tsis txhob mus ua li kuv hais, ho tsis txhob mus haus npias haus yeeb haus cawv ua las voos qw ua dog dig tag hmo thiab. Ua li ntawd hu tej niag pab tuaj noj tuaj haus li ntawd ces nws yooj yim kis mob rau tus kheej kawg nkaus li. Txawm peb yog txiv tsev thiab cov niam tsev txhua txhua tus los yuav tsum tau xyaum thiab tau kawm thiab nyob mus tau paub tias ho tsis txhob ua li thiab, ces peb ua li ntawd ib qho nyuaj kawg nkaus rau peb tus kheej li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, ces kuv tsuas los ntsib thiab tham txog li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus yuav txhawb kuv thiab yuav txhawb thiab yuav nqa kuv rau tom ntej. Lwm lub sij hawm mam li rov qab ntsib nej dua. Nyob zoo.